Pamiarsa, Perumda Air Minum Tirta Mangutama Kabupaten Badung pacang nureksain makasami pelanggan air bersih ring wewidangan Badung. Pamargi inucap matetujon antuk nambakin parilaksana corah sane ngemaling toya bersih sakadi sane kapanggih ring Pecatu, Kuta Selatan. Direktur Teknik Perumda Air Minum Tirta Mangutama Kabupaten Badung Made Suarsa matutang yening pacang nincapang panureksan majeng pelanggan air bersih. Santukan paiketan dane narkayang kasus kadi inucap kantun mamargi majeng sawatara pelanggan sane kawentenannyane kantos penyiuan diri. Paiketan dane pacang nureksain pelanggan sane ngangge toya bersih saking sambungan PDAM Badung 0. Made Suarsa ngwedarang, paiketan dane mamocol ring kawentenan kasus ngemaling toya inucap sane ngawinang panureksan patut kamargiang malih. Sakadi sane munggah ring Perumda Air Minum Tirta Mangutama Kabupaten Badung wenten kalih kebijakan. Kapertama, yening ngemaling punika olih pelanggan majanten pacang kaicen sanksi ganti rugi. Kaping kalih, yening ngemaling toya olih nenten sane pinaka pelanggan, majanten pacang kalaporang majeng kepolisian. Pamekas indik kasus memaling toya ring Pecatu, paiketan dane sampun ngirim surat panggilan pertanggungjawaban. Parwata, Bali Post, nguningayang.